Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang nang meliputi segala makhluknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala merawat setiap detail kehidupan dengan penuh kelembutan serta mengetahui kebutuhan wan keinginan sebelum diminta. Demikian disampaikan Ustadz Zainal Abidin S.Pd. di jeda tarawih malam ke-19 Ramadan 1446 Hijriah di Musola Assalam, Jalan Pulau Laut, Gang Panorama, Banjarmasin Tengah, malam Rabu 18 Maret 2025. Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang nang meliputi segala makhluknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala merawat setiap detail kehidupan dengan penuh kelembutan serta mengetahui kebutuhan wan keinginan sebelum diminta. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memelihara wan merawat sabarataan makhluknya tanpa kecuali. Dalam setiap langkah kehidupan, baik suka maupun duka, Allah senantiasa hadir wan memberikan rahmatnya nang melimpah. Bulan Ramadan merupakan waktu nang penuh berkah karena setiap amal kebaikan dilipatgandakan pahalanya. Selain menjalankan ibadah wajib puasa wan sholat lima waktu, ada berbagai amalan sunnah nang dianjurkan untuk dilakukan untuk memaksimalkan ibadah di bulan suci ini, agar dapat semakin mendekatkan diri kepada Allah wan meraih keberkahan nang lebih besar selawas Ramadan, antara lain memperbanyak membaca sholawat. Demikian disampaikan Ustadz Zainal Abidin S.Pd. di jeda tarawih malam ke-19 Ramadan 1446 Hijriah di Musola Assalam, Jalan Pulau Laut, Gang Panorama, Banjarmasin Tengah, malam Rabu 18 Maret 2025. Yang kedua, mari kita selalu berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat yang paling pendek adalah Allahumma sholli ala Muhammad. Itu yang paling pendek. Yang pendek yang kedua, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian salawat Ibrahimiyah yang biasa kita baca dalam salat. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila mendengar salawat, mendengar bacaan Nabi engkau di depan telingamu, artinya di depan engkau, engkau mendengar nama Nabimu disebutkan, maka ucapkanlah salawat. Orang yang paling kikir itu adalah orang yang apabila mendengar nama nabinya, dia tidak bersalawat. Maka dari itu, mari kita selalu bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustadz Zainal Abidin memadahakan, di bulan Ramadan harus lebih banyak pula berdoa, karena doa adalah salah satu cara untuk berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memilih waktu wan keadaan tertentu nang membuat doa-doa mustajab wan cepat dikabulkan. Sehingga sewaktu berdoa kada dianjurkan dengan cara malas-malasan, tetapi bersungguh-sungguh memohon wan meminta dengan baik supaya segala doa diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwasanya orang yang dikabulkan doa itu haruslah taat kepada Allah. Kemudian yang kedua, tetap kokoh imannya. Kita ini kalau berdoa pasti akan dikabulkan. Kalau orang yang dikabulkan doa itu pasti mintanya sungguh-sungguh. Jangan kada mintanya main-main. Pina pangoler berdoa. Allahumma sholli ala amin, Allahumma sholli ala amin. Aminnya aja yang naik. Bacanya ada kenal. Coba berdoa angkat tangannya begini. Kita kan sudah tahu hadisnya. Allah itu supan kalau memberi, tidak memberi kepada orang yang mengangkat tangan untuk berdoa. Angkat tangan bujur-bujur berdoa, mohon kepada Allah. Kadang-kadang tadi berdoa macam-macam, tapi Allah tuh mengabulkan sesuai dengan kebutuhan kita, bukan sesuai dengan keinginan. Ustadz Zainal Abidin meminta jamaah untuk memanfaatkan sisa hari di bulan Ramadan ini dengan baik wan berdoa agar dapat kembali dipertemukan dengan bulan Ramadan di tahun mendatang.